ketal bumung angsang hongya. Revelation chapter 2 verse 17 kunju tongkheba phola motharokno samano khnadi keplai ongnai ang khati oi tonmani manna nori nai ang borok jotono holong kupurbo thaisa rinai aro mungkatal sijak tongo abono mannai borok simise sawi mano te khorok sapano manya keplai ongnai ang khati oi tonmani manna nori nai sing olympic khelarogonugo je khachigi keplai ongnai prize dibo te motokbo thubribo omai kheno poito khlai tongnai rok thia sak jora kaitono poito khlai tongkhe khati oi tonmani mannano mannai o manna hinkhe subrai Jisu Kristo John chapter 6 verse 35 Jisu borno hai hini saka angno mathanai samong ani thani phainai borok bo o khui paiglak phia aro poito khlainai borok bo tuikang phlaiglak subrai Jisu no mannai borok bo langmani motono bo mankha Revelation chapter 3 verse 11 ang daktino phainai keplai ongui motok manano khoroksono phano segei manya tikhe ni thani tongmano kahamke tonli ang borok jotono holong kupurbo thaisa rinai Greek civilization bosthumpro saya manjaknaino break stundiwo tei saya kurino majra kurino white stundiwo poito khlainebo omahaino jisini thei kotharbai majra kuri ongnai kupur ongnai abokarak tei paiflai ongnai oro mungkatal sijak tongo abono mannai borok simise sawimano te khorok saphano manya Pergam around 282 BC o Seleucia ni capital tongmani aboni yagulo Mysia ni capital ongkha omhaikeno Pergam mungkatal bai sinijagai phaimani pholabo Pergam ni motha ongkha sungsani tomung bai kaijak motha hinjago aboni bagai boni identity boni aim kamai thango boni mung Kristoni mung bai sinijagya sungsani mung bai se sinijago waisa balamni waisa Nikolai chongni hinjago aboni bagai o mothano sungsani aroni kagai keplai ongi phainani kokno sao tei Kristo molbrum ni bagai ketal sinimung manani kokno sao abono mungkatal bujina bagai borirok saini nogo hamjuk thangke borok mungkatal pharinao abono borok simino sawimano o burini sinimung basani mungbai se sinimung mano mothabo omhaikeno Kristo bai jefro sukna ho tongna bagai thangano apro sing Kristoni bisingtei ketal identity ketal upadi mannai Kristoni mungbai khe sing sinijaknai abono mungkatal ongnai teibo kahamke saimana bagai pharising laileno Revelation chapter 3 verse 12 keplai ongnai bororokno ang ani kaitoni nokthani thongla snamnai bo aroni thangplaiglak ang bini saka ani kaitoni bumung sinai ani kaitoni tauni bumung bo sinai o taun ongkha Jerusalem katal abosuk nahani ani kaitoni arni okri phainai ang bini saka ani mung katal bo sinai Jerusalem katalo Jisu Kristo boni mungno sinai bujina bagai tabuk namdi khoroksa jaga paikha o jagano boni hini saiman sukna bagai boni mungbai jagano paikha tabuk o jaga boni omhaikeno ketal Jerusalem bo eba mothabo Jisu Kristoni boni thei kotharbai bo paimani tabuk motha sakni liya Jisu nise aboni bagai Jisu Kristo boni mung katalno mothani sakao sinai khajani bairok Kristoni mung katal aro Kristono katal khe asai phainani kokno saya mulphili phainani kokno saya sungsarni sokjak angsang hongrokni hai mung katalni kokno saya Kristo bo Kristono tongnai bo slaijagya boni mangkaya jahitong ahanyo tongnai bo molbrum se Hebrew 13 ni 8 boni mungbo slaijagya bo Jisu Kristono tongnai samung bijab chaini 12 phaidi naileno 2 Peter chapter 1 verse 17 to 18 bufakaitor bonosing sasake kotor khlaipuru sing aro tongo omo ani khadani sajla bonono ang belai hamjago hini sing sasani yapangni aroni bono kok sapuru sing aro tongo sing bobai a hatai katharo tongpuru khunju baithang sukna hani okok samano khanaka Jisu Kristoni mungkatal eba upadi sing oronugo khadani sajla eba khe kaitini sajla hinmani se Jisu ni tebo mung tongo boroni sajla bo subraibo mera basabo hinjago Kristo Jisuni mung tei slaijagya haipano boni samungrok tangmani onusare boni upadi kwbangma tongo sukna ho thangai sing tebo boni molburung ni programno nuginai arono boni tebo upadi eba mungkatal sing sawi mannai abono pharnai sakphang kaitono ningya norogya khajani bairok okokbai lamata korori angsang hongni bufa phaibo poito tasari o mungkatal abo iko boni mungse hinibo ta khnadi aboni bagai sing motharok
ख्रिस्टनि बिसिंथिके सिं ख्रिस्टनि मुं माननाय आबोनो सिनि मुं कातालंनाय ख्रिस्ट सिनि बागै जे प्रोग्राम खालामनानै मल बुरुमनि प्रोग्राम खालामनानै आबो सिं असंसारनि परे असंसारनि तङै थांमानि यागुलो सिं सुकना हावसे साइमानिनाय आबोनो मुं काताल आबोनो काइतनि फुनुकजांमानि काताल एबा रेभुलेशन काताल सिं तेवनो गइनाय हामबाय काइतर नरक जतनो हामारि क्राइतुन आमेन।